In yet another incident of drug seizure, Karbi Anglong police apprehended 3 drugs peddlers at Dilai, Tri-Junctions and seized huge quantity of drugs from their possessions on Tuesday. As a usual routine, Karbi Anglong police set up a team for their regular check-up at Dilai Tri-Junction. Likewise, on 2nd August, early morning around 6 o'clock, a vehicle bearing registration number SK03 P1143 was intercepted on suspicions of carrying illicit drugs with it. The team rigorously searched the vehicles and recovered huge quantity of drugs. The contraband, comprising 380 grams of suspected heroin, 1 kilogram of morphine and 2 kilograms of crystal, was seized from their possessions. 3 persons were apprehended in connection to this case. Rajesh Lakendri, 36 years old from Imphal, Manipur, Kumar Gazimer, 38 years old, and Tangamboy Marianmai, 48 years old from Senabati, Manipur. To manipulate the police and to avoid checking at checkpoints, the vehicles was whitewashed and labeled as on-duty toll Gulf of Sikkim Enterprises. Therefore, it is suspected that the vehicles was set to transport the drugs to Siliguri. আৰু প্ৰায় ৰাতিপুৱা 6টা বজাত এখন আমি ছিকিম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ গাড়ী আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিছোঁ আৰু গাড়ীখন ভালদৰে চাৰ্চ কৰাত আমি এটা নতুন ড্ৰাগছ আজি ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। এইটো আগতে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বিআংলঙত হোৱা নাছিলে। তো এইটো হৈছে আপোনাৰ ডবল ইউ ব্লক বুলি কয়। এইটো তাতে আপোনাৰ 100% পিয়'ৰ বুলি লিখা আছে চাইনিজত, আৰু সেইটো আমি পাইছোঁ 383 গ্ৰামছ, যোনটো মানে পিয়'ৰেষ্ট ফৰ্ম অফ হিৰ'ইন বুলি মানা যায়। আৰু এইটো মানে লাওছৰ পৰা অৰিজিন হৈ আছে, যিটো আপোনাৰ গল্ডেন ট্ৰাইংগল আছে, তাত বেছিকৈ এইটো ফেমাছ হয়। তাৰপিছত আমি পাইছোঁ 1 কেজি মৰ্ফিনটো আমি আগতে ৰিকভাৰী কৰিছিলোঁ, আৰু 2 কেজি ক্ৰিষ্টেল পোৱা হৈছিল, যোনটো মেথ বুলি কয়, মেথামফেটামিন। The operation was done successfully with the collective effort from Dilai OC SI Lutfur Rehman, SIUB Deepak Lahon, C20 CRPF Camp Bokajan and EPRG Camp Bokajan. It was done under the supervisions of John Das EPS SDPO Bokajan. Bijoy Rongpi's report from Dilai, Karbi Anglong Live.